الفله هو مرحبا يسون بلا يزيد وان سور سي بي سي بنا تزويت الوان ابتي فو انا ودينا صح رمضان الوان السكي بورد توجور كوم دابيتود دو ريسيت نسعى ذاك ان انتري بلوس ان بلا دونك بلا il est connu يتوسن ياكل خدمت ياكل لي زالجيريان سورتو زي رمضان هكي او برانسيب سن ذاك سي الكباب دونك الكباب بلوس ذاك نسعى ذاك ان سالاد دو بلي avec une variété de légumes d'armée. Voilà, donc داكين ادينا المقادير كي داكشي قلان نسعى داكين une cuisse de poulet سا داكين شويه الحمص بلوس لي فريت سوجي دخلت داكين باسكو يسعى الوقت طاس سا داكين لي زيبيس باطوني دو كانيل الملح اي فلفل لافرشان بلوس البصل. Alors ويكي سي بور لا ليزون ويكي سي بور لا ليزون ويكي سي بور الديكور نسعى داكين المعدنوس شويه جو دو سيترون اي ان اوف دونك بلوس نسعى كاين المرق الدجاج سادير بويوني ويا زيت دونك هذا هو لا بيتيت كوكوتاكي هاد نشعل توجور سيمس باش نقوم الزيت huile de tournesol. Voilà. Donc le poulet, je vais mettre avec la peau sans. Donc même si c'est la peau, donc il y a plus de gras, maximum il y a moins de gras. Donc, mais pour le plat il faut qu'il y ait un peu de gras, mais du moment qu'il y a le jus de citron, donc on descendra le gras. Alors une fois حماد الزيت هكا alors le poulet nino donc puisque daki il y a qu'une seule cuisse comme d'habitude j'ai l'habitude avec la ficelle essayer de تشد du moment que c'est là كان يوث donc ولاش ديس المشكل نزيد نقوم داخل Donc je vais la colorer. Voilà. En même temps, d'avoir une casserole, là qui c'est pour préparer l'entrée nino. Alors. Donc c'est avec un bouillon de volaille ou c'est une تقوم أمان directement ما كاش مشكل. لكن يقوم هذاك un bouillon de volaille c'est une تقوم أمان واحد نسن mais à des fois moins goûteux. Une fois حمان دوامان هذوك مغ le blé yakin هذوك مغ داخل الديوب avec un peu de sel. Donc moi je suis un peu de sel, un peu de poivre. Ok, c'est pour le goût. Voilà. Maintenant comme l'obsol. Voilà, كيف تسولين. أدي قلول البصل. هذا الخلطة ذاكي الماء يقلاد البصل لكنينو باش نغنو باطوني دو كانيل لا كانيل ما تاوي من لا كانيل il faut toujours la rincer
كاين ما تيلي باسكو ما تيتاويش في السوق، تيتاوي في السوق تيلي ديسا غبار الزاخل. دونك دو بريفيرونس يتيلي ميم دي فوا ما تيلي دوك بلاكار سا ديبون تيلي سيستم زكاكي يا دي بوتيت بيستيول يجيتمن الزاخل. سي لو بواسون دو بواني تقارن تبعو شكني ينجم هذا يشمر الزاخل اي باسكو يسكوات الزاخل ينجم هذا يفر الزاخل وشلوين اتسبو ماكني اي سي با بون. دونك دو بريفيرونس الى توجور ما جبت من باطوني كاكي الى توجور الى تسعدي من الكوامان. فوالا ديق لو كاكي البصل ويديق له مليح. Alors, une fois Ahmed Wamanaki, alors le blé, bien comme il faut, mais du pas, je vais filtrer avec ça ramener et je garde toujours le blé une fois samad et je mélange les ingrédients qui glanent. Ça a qui azitoun averkian, plutôt azitoun azizao averkian, ça a qui la tomate, on ça plus de la carotte marinée, maintenant la marinade nines. نساعد كاين لا موطارد شويه مايس لي كورنيشون اي لا مايونيز اي ان بو دو جو دو سيترون. دونك ادهضر شويه في ذاكين في لا ماريناد كاين دونك سي دو لا كاروت سبورتي دو كوامان د الملح ها اون فوا تبواد تجي التسميد من بعد جي بريباري اون ماريناد. لا ماريناد اش كلانديكس وكما غاديس الفيناغر بلزاميك ها شويه فيناغر بلزاميك الزيت والزمور وكما غاستي الشرت الكمون فلفل افريكان شويه الملح باسكو الملح ديجا تبغى دير الملح تبغى دير الملح الوغ من بعد وقما كلشي داخل بلوس زعتره ياك فوالا زعتره ياك المعدنوس دو فوي الوغ تجي تدخل بوندون انفيرون واحد 2 heures او فريغو علي ماريني تنجم تبريباري ما كاين كونتيتي دو خام On préparer une quantité de la carotte qui et la salade. Vraiment, ça a un très bon goût avec la recette qui est sur l'écran. Parce que je ne peux pas faire une marinade de zatoun dakim donc au tilière ou serra. Donc il a au moins 2 heures, au moins 2 heures à 3 heures, même toute la nuit de la marinade et ça sera encore meilleur. Alors, on va faire البصلة كي ثاني بود مليح ثاني يقلاد فوالا سير السرنوق سنوقم l'assaisonnement un peu de sel un peu de poivre donc les épices ولاش أطاس les épices ça كان 2 épices. راه نقم الحمص كاينينو et je mouille avec le fond de volaille néraman mais de préférence quand تخدم معنا امان bon ça c'est un goût simple ما كان والو دونك نخدم لو بويون دو فولاي avec les carcasses نختي dernièrement مشي نخدم البويون ترى اضرب ياكلين شوات كان juste à couvert. Donc une fois il poêle le poulet assez d'exor هذيك سا لو مورسو دو بولي تجر دو كوتي من بعد هذوك شويه لي فريتينا اثنين دوك دونك جو في ريدوير لا صوص هذوك لي فريت من بعد هاد الخلطه لوف هكا ياكل شويه جو دو سيترون اي بيان سور لو بيرسيلينا نجمع نستخدم ان بو دو سيل اي بوفر بور الحق نتملات اي جو في ليي لا صوص ني دونك من بعد تواليم كل حاجه كاين دي صح التقديم دونك سي بيان سامبل. Ou la de la cocotte minute, c'est rapide encore, c'est encore plus rapide. Ça va prendre plus de temps de la cuisson. Donc je ferme. Je vais les plonger directement de Gamani Hmanaki et je surveille la cuisson.
لكن سباين روز ديجا ولكن ماشي يردن ديريكتومون كي سي يردن كي سون سوفلي ديجا سوا خدمن ديجا. هني نستخلط فوالا كي كان تحرك كي الماء يبواد. نستغنو شويه ينس يتمس. دونك كتسو فريمون لي بلي كاين غادي يسوي نفس لو بويون دو فولاي غادي يوغان ديس الفنا. دونك ملي كان نسوب كان دو كامان ولاش ديسن الفنا. دونك توجور دي لا كوزين فو توجور افوار le goût, on cherche le goût. Il ne faut pas cuisiner pour le plaisir de cuisiner, c'est-à-dire il faut cuisiner pour le plaisir de manger ici. Il faut chercher le goût. Donc le blé, même le riz, donc bon, pour les gens qui sont en régime, il n'y a pas de problème. Mais même tout de même, dans un bouillon de volaille sans sel. Donc pour les gens qui ont un problème de tension, voilà, je continue à touiller quelqu'un, à quelqu'un. Donc c'est important, surtout quand je prépare des salades. Moi j'ai remarqué une chose un peu partout. Des salades qui provoquent des intoxications. C'est quelque chose de bien, mais ils sont en pleine erreur. L'erreur des choses. Donc, par exemple, un exemple, des légumes hman. Donc, c'est une salade. On prépare une salade des légumes déjà cuits. Dans un saladier, on la mayonnaise. Ça, c'est très grave. Donc, mettre une chose cuite, il a complètement à tismer. À ce moment-là, on introduit surtout la mayonnaise. On peut introduire d'autres légumes, il n'y a pas de problème, mais la mayonnaise préparée à base des œufs, parce que c'est des œufs crus, c'est à ce moment-là les microbes ils vont commencer à se propager. Un système immunitaire très faible, donc c'est la mort subite, même parce que l'œuf il est porteur de germes, salmonelle, la listeria et tout, donc il faut faire très très attention. Donc le blé adjup il a يسمر complètement, à ce moment-là je vais rassembler complètement les éléments ياكين هذا وندير كاينين من بعد الفصل ادو على اتوليم امشي اسخلطر لي زانغريديون كاين en même temps وكاين ادي لي يبواد وذقما لي فريت نينو من بعد ندير à tout à l'heure. كاين je continue à touiller. Alors بعد ما يبواد خليته صمد نديرها نخلط les ingrédients qui dégoûtent. D'avoir une planche. Alors, je vais couper les olives ici. Je vais hacher chouïa kanakaki grossièrement. Voilà. Quelques olives parce que déjà c'est salé. Plus les cornichons, c'est un peu salé. La carotte dernière, elle est légèrement salée. Donc, les ingrédients, un équilibre de sel de la salade. Donc, je vais préparer la salade. Donc, il faut faire attention de l'équilibre de sel. Puisque nous avons le sel. Dès qu'il y a le sel, dès qu'il y a le sel, dès qu'il y a le sel, dès qu'il n'y a rien, il n'y a pas de sel, dès qu'il y a le sel, dès qu'il y a le sel. Plus le pain, dit le sel. Donc, il faut faire très attention de l'équilibre de sel. Quelques-unes dernières. On va
غافيرشي كي utiliser un petit couteau. Voilà, c'est des macaquins. ولا الا دي فوا يتسيني وزيتونا كاين فيرشان دي نوايوتي نيرمال اسم لاباري ني دي نواي دي نوايوتور ني تسكسم يغس voilà pour avoir juste les couleurs et le goût bien sûr. Donc je vais hacher dernier الزيتونة كي je vais tout mettre à l'intérieur et on mélange après. Voilà. نديرو المايس كي قلنا نديرو لا طوماطة كي نديرو لا كاروت ديجا اللي ماريني بلوس مازال لي كورنيشون ياكي quelques-unes. Donc il donne un peu d'acidité. En bas de la mayonnaise plus la moutarde. Et je mélange le tout. من بعد نديرو شويه الحشيش معدنوس يقلا داهين نديرو un peu de persil haché. Voilà كيكي ندور شويه المعدنوس Donc, c'est une salade variée et multicolore. Elle est excellente comme entrée des Ramadanakin. Donc, ما تستخدم ديال رمضانكين وتجمع تبريباري de cette façon وتقيم ثار كان لا مايونيز داخل. Voilà, تقيم ثار كان لا مايونيز تنجم pour le lendemain ولا شديس أغفن. Donc ذاكي نخدم هكاك الحشيش وتنجم داغني pour éviter وتنجم تخدم مع لا مايونيز تخدم du fromage. À fromage ما كاش مشكل باسكو fromage déjà un produit conservateur. Donc ما préparer la mayonnaise c'est un peu dangereux. Donc خاص نديرو ذاكي شويه la moutarde ياكل لا مايونيز هكي d'une part c'est pour lier. Donc تنجم تخدم fromage نغد. Voilà, نديرو une pincée de poivre. De poivre et je mélange le tout. Voilà. مزونا كي نخدم لا salade de riz راني كيف مي ذاكي سي دو بلي. Voilà. نخلط bien comme il soit comme amalgamé كل les produits هكي. Donc je vais mettre tout en place à quelqu'un. D'avoir le film alimentaire. Je filme. Ok, donc à se préparer ma quelqu'un. Après le maghreb, à se préparer.
سنجكاكي السوق من ديك الفريجيدير كاين على واحد السير دغ ويكين في المات هذا كتسير دغ يفاسنيو فوالا هاد الصدغ يفاسنيو غاد نولي البولي كي نو au principe خلاص كنستنقص شويه لو فو هاديك السير لافيون داكي هاتي ديك السير دو كوتي فوالا تورا داكي اللقمه لا بوم دو تيرنينو دونك لي فريت كيما نيت سبور سنخدم غير الملح دونك تورا هذا سونت لا صوص كي سلاق كان كي فو با ترو لي malmenés il faut pas pour ne pas les casser voilà je vais préparer la liaison dans une fourchette alors أدرسها من التكي نقوم شويه جو سيترون فوالا ونقوم المعدنوس هاكي نقوم اون بانسي سال حقد ملالت او كان بو دو بوافر فوالا اسنانو اي لو فو دونك داكي هاد الخلطة لوف اونتي هاكي جو د سيترون ياكل المعدنوس دونك هذا نرجعو على الماء ديماري شويه ليبوليسيون ان تي بو دونك نستفر شويه نيت لابوم دو داكي الزاخل باش كتزيد طونت اما كنسنت فوالا دونك سا كومونس ا بويير والسميرة لا ليزون هاكي السنخسر كان داكي يتمس السنخسر بيان كوم يفو باش تيملان بالخ في هاد البونت وسي دو روماركي كان كاين تان هذا رجع كاين التوب تان ديجا تيزكوت واحد 2 مينوت التوب ومن بعد اتوالي مو كاين الدريساج نينس اللي صح التقديم كاين لا سالاد نينو تتوجد اديباراسير كلش ومن بعد تولي الدريساج ندير من بعد الفاصل تولي الدريساج. السلام عليكم ا توت الور. السلام عليكم سلامة نون نقليو على غدا كاين بون جي دريسي لي دو ريسيت ني يتخدموا نسعى ذا كاين لو بلوتو ذاك لونتري نور لا سالاد ني دو بلي لا سالاد ني دو بلي خلينا تسوالي سي ان ميلونج دو ليغوم جي لي ليي افيك لا مايونيز ني بلوس ذا كاين الكباب ني عقلي تسوالي من بعد ما ينقلع ينخيم لي وقت ما ندير لا صوص كسر دايسوم pour laisser la place. Maintenant, la liaison, la ligne jus de citron, le persil et bien sûr l'assaisonnement. Donc, j'espère que vous avez aimé. La prochaine, Inch'Allah, avec d'autres recettes. Salam alaikum.